hari ibibanza gushika ubu bishika 16 bitaratangura kwimbwamwo mugabo biza bizwi aho biri 13 gusa nivyo tumaze gukoreramo. Byaranatumye rero tumenya ubutare dufise mu Burundi. Tasanze ubwo tumaze kubona mu Burundi buriho ubutare burashika 27, ubwoko bw'ubutare 27. Aho harimo inzahabu yonyene iri mu bibanza 119. Novuga turafise uburere 119 bwose burimwo inzahabu. Aho naho tumaze kubona kuko turazi yuko nitwamara kugira uburondezi bwimbitse tuzosanga mu Burundi bwose ari nkuko bwuzuye ubutare. Murumva ko inzahabu zonyene zitwara ahantu hanini cyane. Ubundi butare twabonye ni coltan, cassiterite, wolframite, fer, cuivre, nickel, cobalt, platine, vanadium, titane, lithium, terre, plomb, manganèse, argent, agate, opale, zircon, beryllium, émeraude, rubis, phosphate, sulfure, quartz, amethyste. Murazi yuko na kaore yoyo iri ahantu henshi cyane. Cassiterite twabonye site zitatu: Ishombo, Busenyi na Shinge. Coltan tumaze gutora site imwe ya Rugero. Twavuga muri ivyo bibanza twariko turarondera ugwaruka rukora mugabo wisanzwe Coltan hari ibindi bibanza, hari abandi bariko barimbamwo mugabo twari dufashe mu minsi jana twari twihaye ibibanza twakoreyeko. Amethyste ni bibanza bitatu, quartz ni kibanza kimwe cyo mu Gahongore, agate ni kibanza kimwe cy'Ibukemba. Hanyuma ubundi butare twashoboye kubona buri ku yandi masita 16 ni cassiterite twayibonye ku bibanza 5, coltan twayibonye ku bibanza 6, wolfram iri kuri site imwe, amethyste ni site 2, quartz ni 3.